Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарра есышықәса иаҭаауеит миллионҩыла аԥсшьаҩцәа. Уи аҭыԥ ԥшӡарақәа рыдагьы шәаԥыџьаԥла ибеиоуп. Араҟа иҟоуп даҽаџьара иуԥымло ахкқәа. Аха хадара злоу ари аԥшӡара ишахәҭоу еиԥш напы адкыланы аныҟәгароуп. Аҳәырԥсарра ахаҿы аиҿкааразы иҟаҵоу маҷӡам. Анаара иубоит амҩақәа шрыцқьоу, ауааԥсыра араҟа рыҟазаара арманшәаларазы ишаԥҵоу аҭагылазаашьа бзиақәа. Амҩа аҿықәқәа рҿы игылоуп агәамсам еизгарҭақәа, амҩа дыргақәа, насгьы аҳәырԥсарра ахадара ирыӡбеит иргылазарц аԥсшьаҩцәа рыԥсы ахьыршьаша ахыбрақәа. Уи адагьы ирацәоуп агәҭакқәа. Абри ижәбо аҭыԥ, абри ауаа, еиҳарак аԥсуаа абра даара изҿлымҳауп, абри аҭыԥ иргәаԥхоит азыҳәан абас аиҳабыра абас ирыӡбеит, абра аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ҟаҳҵап ҳәа, ауаҩы дааиуа, длатәаны, иԥсы шьаны, акы днацҳаны дцаратәы, абас, макьана иҟаҳҵахьоу абри ауп, аха ҳаԥхьаҟа ус ҳгәы иҭоуп, ара ачонгьы ҟало, шашлык ҳәа иҟоу зларӡо убригьы ҟало, амҿқәа аганы ишьҭаҳҵеит, иакәым акы, џьара ҵлак аӡәы ихы имҵәаратәы. Иаарласӡаны абри, абра ҳаԥхьа ижәбо аҿы, абрагьы волейбольное поле ҳазышьҭоу ҟаҳҵар ҳҭахуп, напылампыл асразы иааиуа ԥсшьара хәыҷык убас. Нырцә, аӡнырцәгьы иҵегьы даҽа пикниковый ҭыԥк ҳаргылап ҳәоуп. Ну, уажәы ижәбо арахь хԥаны иҳаргылеит. Даара аԥсуаа ргәы иаахәон, абас ирыдыркылоит, абри аҩыза аҭыԥ аҿы абас ԥсшьарҭа иахьыҟаҳҵаз. Амилаҭ ҳәырԥсарра аусзуҩцәа излаҳарҳәаз ала, 25 шықәса раахыс арҭ аҭыԥқәа рҿы сынтәеиԥш асы ду млеицызт. Мышқәак роуп иҵуа асы ықәҵижьҭеи араҟа. Ҭыԥқәак рҿы уажәгьы ишьҭоуп. Риҵатәи аҳәырԥсарра абнақәа рҭагылазаашьа знапы иану имҩаԥыргоит арыцқьаратә усурақәа, ихырҵәоит амахәқәа, убас иуашәшәыроу аҵлақәа, идрыцқьоит амҩақәа. Макьана даҽа ҩымш-хымш ҳадхалар ҟалап. Аусурақәа цоижьҭеи хымчыбжь инеиҳауп. Амҩа рыцқьара, амахә ахҵәара, ахәыҳәа икаҳауа аныгара, хәыҷык ауаҩы ихы иаирхәаша мҿқәак аанхо зегьы абас машьынак инақәҵаны, изхәарҭоу ишҟа ихынаҳашьҭуа ыҟоуп. Амҩа аӡы иамҵәара азыҳәан атехникала ацәаҳәақәа алданы аӡы ианымларатәы ҳамч иахынӡақәхо иара апарк аҩнуҵҟа иамоу атехника ҳхы иархәаны убас иҟаҳҵоит. Аԥхынранӡа макьана акыр шыбжьоугьы аҳәырԥсарра аҟны аԥсшьаҩцәа рацәаҩуп. Маитәи аԥсшьара мшқәа раан урҭ рхыԥхьаӡара иҵегь еиҳахоит. Акырынтә Риҵа иаҭаахьоу иазгәарҭоит араҟа аҭагылазаашьа еиҳа-еиҳа аҽшеиҭанакуа. Мы приехали с экскурсией из города Сочи. Решили отдохнуть в санатории 9 дней, ну и воспользоваться ситуацией, съездить, конечно, в Абхазию. Красивейшие места, природа красивая, ну и озеро. Я уже по второй раз приехала в Абхазию, но, правда, я была давно, уже 17 лет назад. Ну, картина не сильно изменилась, но всё равно здорово. Природа пышет, всё красиво, озеро замечательное. Люди очень, ну, скажем, добросердечные, гостеприимные, здорово. Для меня это вообще колорит, когда сопки снежные и лиственные деревья, для меня это вообще впервые. Поэтому я восхищена вашей природой. Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарра ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы иажәақәа рыла, аӡынра аахыс Риҵа абыржәоуп амш анеилга, убри азыҳәан дара ирылшеит араҟа ҭагалан излагаз аусурақәа рыцҵара. Аӡынра иҳаисуа зегьы уахәаԥшуазар, раԥхьатәи мшуп амш бзианы ианаалаз. Иацы абра асы леиуан. Ицәацы 2-3 сантиметр иаԥыжәац, абас, абарҭ аҵыхәтәантәи амшқәа хымш-ԥшьымш, абри иахьа аламҵӡакәа асы леиуан. Иахьа нас ауаагьы хәыҷык ицәгьаӡамкәа иҟоуп. Ара абыржә ҳахгылоу уаҭҵаауазар, абра ноиабр азы иҳаисыз, абри берегоукрепительный ҳазырҳәо еиԥш, нас абри абра ҳалагеит. Аиаша азыҳәан, Риҵа уанынхала игәоумҭар залшом, аҳәырԥсарра знапы алаку зегьы ари аҭыԥ ԥшӡа еиҳагьы аиҿкаара, аркакаҷра гәыкала ишашьҭоу. Уахьынаԥшы-ааԥшуа иубоит аҳәырԥсарра иаакәыршан игылоу зегь азеиԥш хаҿра ианаало ишыҟоу, атәарҭақәеи агәамсам еизгарҭақәеи инадыркны акрыфарҭақәеи рҟынӡа. Наала Қаҩԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.